Lawv nrog tub sab, lawv nrog tub tham hluas nkauj, lawv nrog nyiag hluas nkauj li xov tooj. Ib no hluas nkauj muab tawm lawv nrog txaj muag. Neeg mas coob coob. Nrog no txaj muag tsis kam hle kaus mom li. Koj twb khav nyiag lawv tus npua muag, cov nyiaj npua ntawd twg thiab na? Cov nyiaj npua ntawd twg? Muaj cov tag thiab, tus nus xov tooj koj muab coj mus twg tas? Tsis na, muab tam sim no tsis cia koj mus na. Ces tsis hais Vaj Pov lawv los. Tus sab tus xwb kuv twb khaum na. Twb ib hmo xov tooj pab. Hluas nraug tub sab, hluas nraug tuaj nyiag hluas nkauj xov tooj thiab no, kuv tau hluas nraug txaj muag. Tau kaus mom thiab thiaj thawj thiaj pom tseeb. Ntawd peb tas. Ntawd kaus mom, ntawd hle koj lub kaus mom tag os. Muab hle tshem thiaj pom zoo nraug. Muab hle thiaj pom zoo nraug. Yog av nraug na, tuaj tham kuv tus niam laus, muab kuv tus niam laus kuv tus nus xov tooj a. Yog av nraug no. Hluas nraug tuaj tham nkauj nyiag hluas nkauj xov tooj, lawv muab tau.